Kapuso Stars nag-enjoy bonding. Kaupod ang mga taga-Kanduni Negros Occidental Kadungan sang ila dinagyaw sa Tablas Festival. Nakatutok Aileen Pedreso. Simple, malino, kag may upod nga espiritu sang bayanihan. Ini na ang naandan nga pagpangabuhi sa mga taga-Kanduni. Kada tuig, isa sa mga pamaagi agut ipakita ang manggaran nga kultura sang banwa nga bunga sang pagbuligay sang komunidad. Ginaselebrar ang dinagyaw sa Tablas. Sa ika-12 nga anibersaryo sang kapistahan, nagdugang hatag sa duag ang cast ng Kapuso Afternoon Crime Series nga prinsesa ng CTJ na si Sofia Pablo, Allen Ansay, Radson Flores, kaupod si Pepita Curtis. Non-stop ang bitbit nga kasadya ni Pepita sang nag-perform na. Kilig naman ang dala ni Kapuso actor Radson Flores sa iyang song number. Ginsundan ini ni Allen nga nagpalapit pa sa Kapuso fans. Siyempre, kumpleto na ang gabi ni Allen sang nagwa na si Sofia. #Team Jolly is in. Ayun, sobrang saya mag-perform kasama yung mga Kandonians. And nakakataba talaga ng puso kasi nga grabe din yung support nila sa Prinsesa ng City Jail. Grabe talaga na cover Rob kasi yung pagtanggap nila sa amin talagang sobrang sarap sa puso. Sobrang saya kasi ang taas ng energy and iba kasi mag-perform kapag nakikita mo na nagiging masaya yung mga tao. Grabe naman talaga yung mga kapuso natin doon sa Kandoni. Talaga namang ang init ang pagtanggap nila sa amin. Kaya maraming salamat po sa mga kapuso natin dito sa Kandoni. Nalipay naman ang alkalde ng banwa nga nangin mas espesyal ang kahiwatan sa presensya sa Kapuso Stars. Nanging successful man to ang last year, but for me, subong mas nagnami naging subong damo gyapon taho. Lamian naging di maglagaw ang mga iban mga karating barang banwa namon. Upod Geruel Bangoy, Aileen Pedreso, One Western Visayas.